How far now? What's up? Wetin be your name, no vex? Me na OG na normally, me na Collins. How you do? Okay, OG Collins. I greet you. You show for your face. So, like this now, I wan just ask you small question. I don't know how you go be now. Okay. I beg, like, I wan know difference between ashawo and hookup. Na that one. You no know am before? Nah, I no sabi am. Okay, na. See, normally, you suppose know say ashawo na low budget. Okay. What do you mean of this? Of the game. Dem now get headquarter. Jesus! Mommy, oh, my body dey shake. Mommy, oh, my body dey shake. My body dey shake. Hook up, get checkpoints. Did you listen to yourself as you speak? They get their own no get banner. So two of them now, their difference now is clear. No try. Hook up is high rate. Ashawo is low budget. My man dey tell me say if we no beat this boy, eh, you no go rest. We must beat this boy today. I hope you are clear, my brother. Yeah, I think.